Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid-agi n Bedma n wass-akini, ihi, n wass n letnin 26 yebrir 2021, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen kra n tegnatin, ad d-nawi kra n yisallen, u diɣenni ma tebɣam ad d-tikim yid-neɣ, ad tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, u ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen, ɣef leqdic i nxeddem. Ad d-iniɣ kan, ad bduɣ s wakini, s usefru-yakini d aqdim i ttawin imezwura, anda i qqaren: aṭas mi semman ccix, nnif ur t-inṣiḥ, netta ssawḍen-t ɣer lḥemdu. Mi yesfuḥ lefwar n ṭṭbix, ad itteddu, ad ittsix, gar lexwan ad iteddu. Lqum n 14 d umsix, yekcem di ttarix, wi sɛan taɣaṭ yessendu. Ad t-id-ɛiwdeɣ. Aṭas mi semman ccix, nnif ur t-inṣiḥ, netta ssawḍen-t ɣer lḥemdu. Mi yesfuḥ lefwar n ṭṭbix, ad itteddu, ad ittsix, gar lexwan ad itteddu, yeɛni ad ittawi walu d netta. Lqum n 14 d umsix, yekcem di ttarix, wi sɛan taɣaṭ yessendu, win yesɛan taɣaṭ ad yessendu, ya ɛǧaba. Donc, wakini, c'est un message personnel i yiwen i yi-d-isteqsan iḍelli, iceyyeɛ-iyi-d un message, iceyyeɛ-iyi-d un message ɣef le journalisme. Voilà, ur k-in-ttarraɣ ara a rrbeḥ. Qqim kan deg umkan-ik, nekk ad qqimeɣ deg umkan-iw, mi tessawḍeḍ ar tikini, ur d-yeggri walu. Voilà, akken qqaren, yekker-d ufrux ad isselqaḍ baba-s, waki lemtel nniḍen ara k-in-ḍeggreɣ. Ma d ayen nniḍen, kul yiwen yeẓra d acu i d ccɣel-is, kul yiwen yeẓra d acu i d lqima-s. Ur ttezziɣ ara kter ɣef wayakini, ad nebdu s yiwen lexbar yesseḥzanen, imi i d-yewweḍ di tṣebḥit-akini, yewweḍ-aɣ-id lexbar belli yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen unaẓur iwumi qqaren, akken teẓram, Ukil Ɛmer, d yiwen unaẓur iɣennan tuɣac lɛali, yesɛan lmeɛna, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Akka d-tettwalim dakini, yewweḍ leɛfu Rebbi deg uxxam-is iḍelli tameddit, hier soir, akken t-id-uran, leɛmer-is 89 iseggasen. Ass-agi ara yettwanḍel di taddart-is Ayt Talha di Bunuḥ, ad t-iṛḥem Rebbi, wa d-ifek Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Waki s ara nebdu, mbeɛd, bien sûr, ad nuɣal ɣer temlilit i d-yellan iḍelli, surfet-iyi, truḥ l'image, ay, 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 yeḍra-yaɣ-id un petit problème. Tura ad t-id-nerr, tura kan akka, ad t-id-nerr, ur tqelliqet ara, ad d-nerr ayen akini, truḥ l'image, ur neẓri ara acuɣef, tura ad tt-id-rreɣ, normalement, tura ad d-tuɣal, surfet-iyi, voilà. Normalement, tura ad tt-id-nerr, ur neẓri ara d acu n tuci, ammi i truḥ, normalement, ad d-tuɣal, mulac aɣ-yaɛer amek ara nkemmel srid akini. Voilà, neɣ mulac ad nexdem akkagi, sya ar d-nerr l'image akini, ṭṭfeɣ-d la caméra nniḍen. Donc, ad nuɣal ɣef temlilit i d-yellan, amek i s-qqaren, di Belɛebbas, anda la JSK terbeḥ-d 5 yiswiyen ɣer ulac d yiwet temlilit, bien sûr, yessefraḥen les supporters akken ma llan. Voilà, je suis dérangé par la caméra yakini i iruḥen. J'espère ad d-tuɣal, j'espère ad d-tuɣal, parce que s tinna i s-zemreɣ ad xedmeɣ. Voilà, teqqel-d normalement. Voilà. Nuɣal-d avec une meilleure, akken conçu avec le système, il vaut mieux akkagi. Donc, nniɣ-awen ad nuɣal ɣef temlilit akini anda d-terbeḥ la JSK 5 yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi Ṭubal di dqiqa tis 42 deg uḥric amenzu, umbeɛd imi d-uɣalent trebbuyaɛ deg uḥric wis sin, yerna-d wayeḍ di dqiqa tis 57, senɣer-s Buɛalya i d-yernan iswi nniḍen di dqiqa tis 68, sin ɣer-s yerna-d Ben Sayeḥ, yerna-d iswi nniḍen di dqiqa tis 79, yerna i taggara Ṭubal yerna-d iswi nniḍen di dqiqa tis 81. Bien sûr, yeqwa lehdur, bien sûr, ferḥen akk les supporters, ferḥen ɣef wayakini, ɣef le résultat yakini, u diɣenni, surtout mi d-tella la polémique uqbel ayakini, d ayen i yesferḥen les supporters s waṭas, s waṭas, imi i terbeḥ la JSK, mazal tettkemmil tettpruvi-d belli zemren ad uraren akken iwata, xas yeɛni iḍelli, akken t-id-nenna nekkni les commentaires-nneɣ, nenna-d quand même Belɛebbas teḍɛef aṭas tineggura-yakini, mačči bac ad nessenqes di lqima n leqdic n la JSK, imyura n la JSK, mais ad d-nini kan, ad d-nini d ṣṣeḥ, il est affaibli, Belɛebbas, imi acḥal ayakini ur xeddmen ara les entraînements. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayakini, mbeɛd kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tiwim ṛṛay-nwen ɣef wayakini. Ad d-nawi kan la revue de presse, d acu i d-wwin ass-akini, voilà. Voilà, ẓriɣ wid i d, yella yiwen Ǧamal Yasini. A Ǧamal Yasini, ruḥ anda ara truḥeḍ nniḍen, ur ttruḥ ara, ttɣimi ara dakini. C'est tout, hein, il y a rien d'autre. Il y a aucune lecture à faire. Xedmeɣ-tt-id, drapeau Lezzayer, je suis fier s drapeau Lezzayer akini. Ur teɛǧib ara, ruḥ ar wanda ara truḥeḍ, il y a pas de problème, il y a rien à lire derrière ça. Wa yexdem drapeau akka, wa yexdem drapeau i k-iɛeǧben keččini, nekki je n'ai rien à dire, nekk drapeau winnat berbère, je n'ai rien contre, mais nekkini, waki drapeau ici, je m'affiche dakini, il n'y a aucun problème de mon côté. Voilà. D'ailleurs, ɛeṭṭleɣ ur d-xdimeɣ ara drapeau-yakini n Lezzayer, c'est pour identifier la chaîne belli di tmurt n Lezzayer i nxeddem leqdic-akini. Tebɣiḍ akka d lɛali, ur tebɣiḍ ara, ruḥ ar wanda nniḍen, wakini, nniɣ-d awal-akini, i wakini, imi qqaren Ǧamal Yasini, atan yeffasi, bien sûr, le message-ines, u mbeɛd blokiɣ-t, bien sûr, ur tuḥwaǧeɣ ara, voilà, ur tuḥwaǧeɣ ara ad d-iruḥ. Ma kečč ay abeḥri tili, ad k-in-rreɣ, Mellal, t'as pas réservé une place à la JSK, Allah, Allah. Ya mer ad teẓreḍ, aḥlil wi ẓran, aḥlil wi neẓri. Bon, ruḥ ad truḥeḍ ula d keččini, ur k-uḥwaǧeɣ ara ad d-tiliḍ dakini yid-neɣ. Donc, nniɣ-d akkagi, ad nɛeddi ɣer la revue de presse, bla ma nṭewwel, wi bɣan ad d-yawi commentaire, ad t-id-yawi, y a pas de problème. Ad ɛeddiɣ tura la revue de presse, d acu i d-wwin ass-akini, d acu i d-wwin tɣamsa. Akka d-tettwalim dakini, compétition à la une, wwin-d belli la JSK en mode 5G. C'est à la une. La une kan ur d-uɣ ara aǧurnan ass-agi, yeɛni, a wen-id-iniɣ ṣṣeḥ. Donc, wwin-d la JSK en mode 5G, lmeɛna-s xemsa yiswiyen, xemsa yiswiyen, c'est beaucoup, bien sûr. Sin ɣer-s, voilà, sin ɣer-s, wwin-d diɣenni la réaction n Kassad, asleɣmay amɛiwen n Denis Lavagne, yenna-d: notre stratégie a été payante. Wwin-d diɣenni ɣef le, amek i s-qqaren, hat-trick, neɣ amek i s-qqaren, Al-Ṭubal se révolte, voilà. Ma d wwin-d diɣenni ɣef la prolongation, le, amek i s-qqaren, le contrat n Denis Lavagne, akka d-tettwalim dihina, Mellal temporise. Voilà, d acu i d-wwi pratiquement ayen yeɛnan la JSK, d aya i d-wwi compétition ass-akini. D acu nniḍen, ad nɛeddi tura ɣer Le Buteur, ula d nitni wwin-d ɣef la cinquième, la 5G, akka semman di compétition. Les Kabyles passent la cinquième, c'est-à-dire tella la quatrième, mbeɛd la cinquième. Wwin-d diɣenni ɣef Ɛebdeslam, les nouvelles recrues seront qualifiées parce que ad yili yella weɣbel akini, la qualification n ata yemyuraren akken teẓram, ad ten-id-nesmekti, anda-ten akkenni yismawen-nsen, yella Ḥafiḍ, mačči Ḥafiḍ, tura ad nuɣal ɣur-sen, bien sûr. Voilà. D Ɛli Haroun, mačči le politicien-nni, bien sûr, le recrutement, recrutin-t-id, Fouad Ghanem akked Yasin Meddan. Wikini i d imyuraren i d-wwi la JSK di lmerkaṭu-yakini i iɛeddan, yessulin melmi kan, ad yili yella weɣbel bac ad ten-kalifyin. Mazal, apparemment, mais ɛla ḥsab Ayt Kamal Ɛebdeslam, mačči Ayt Ɛebdeslam, c'est le joueur, ɛla ḥsab Kamal Ɛebdeslam yenna-d akka i d-tettwalim daki, donc, di Le Buteur, yenna-d les nouvelles recrues seront qualifiées d'ici peu. Yenna-d, xaṭer akken teẓram la CR, bac ad qualifien les joueurs akini, la ligue de football professionnel, ilaq tirebbuyaɛ ad xellṣent ṭṭlaba-nsent, gar-asent ula la JSK, ilaq ad xellṣent ṭṭlaba-nsent à la CRL, donc, la commission de règlement des litiges, gar-asent la JSK, yenna-d akini ɛla ḥsab akka t-id-wwin Le Buteur, yenna-d belli gar-aneɣ kra n wussan ad kecmen yidrimen ɣer la caisse n la JSK, u la JSK ad txelleṣ ṭṭlaba-s bac akken ad tkalifyi tlata yemyuraren akini, donc, ad kalifyen ɛla ḥsab Kamal Ɛebdeslam, akka t-id-wwin di Le Buteur. Di tama nniḍen, bon, wwin-d ɣef temlilit akini iɛeddan, Bien sûr, timlilit-agi iɛeddan, sans pitié les Kabyles, akka d-tettwalim dakini. Donc, c'est quelque chose de, c'est des choses, amek i s-qqaren, sans pitié, c'est normal, ballon, kul yiwen ad yewwet, ad yesɛu aṭas n yiswiyen deg uqejjir-is, bac ad yali ar zdat, d lḥeqq la JSK, bac ad uqmen ar zdat. Voilà. Ad uɣaleɣ ɣer Top Chat, widak-ina, ttwaliɣ dihina, Chala Mohamed, il faut accepter les critiques. Bien sûr, j'accepte les critiques. Mais ur d-ittruḥ ara yiwen ad yefreḍ fell-i ayen yebɣa netta. Xaṭi, nekk leqdic-iw ur t-xeddmeɣ ara, c'est pour plaire, c'est pour être utile. Lxedma, c'est pour être utile. Amer ad ttqellibeɣ pour plaire, tili ad ǧǧeɣ yiwen ay d-yettneɛɛil yiwen dihina kan akka, non, ur d-isik ara yid-neɣ, ur s-yeɛǧib ara leqdic-nneɣ, iruḥ, ad iruḥ ar wanda nniḍen. C'est tout. Wid-akini i le champ, d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ dakini? Ala rrbeḥ, ula keččini, ya d-tesfehmeḍ, ya c'est pas la peine ad d-tuqmeḍ. 5G, Ɛacur Zerdani yenna-d 5G Internet très haut débit. Bien sûr, la 5G, la 4G, la 5G, ur ẓriɣ ara ar wanda tewweḍ tura. Mais meḥsub, imi d-xedmen akka la 5G, meḥsub, c'est pour ssawaḍen bibɛid, c'est-à-dire tarbaɛt la JSK teǧhed mliḥ, hada ma kan, donc, c'est normal, ur nefhem ara akken nniḍen. Donc, voilà, d wakini i bɣiɣ la revue de presse daya pratiquement, parce que timlilit, yeɛni bac ad teẓrem le travail en compétition que le buteur, que j'apprécie, mebla nata, mačči lmujamala akken qqaren akkenni, mačči d tajmilt, c'est une reconnaissance objective. Tous les journaux merra, iɣmisen merra, iḍelli, ur zmiren ara ad d-awin lexbarat i wass-akini. Ḥaca wikini, wwin-d kullec, wwin-d ass-akini, wwin-d l'information, acuɣef ifuk lmatch ɣef acḥal i ifuk, ɣef 12:30 deg yiḍ i ifuk lmatch. Wiyakni fuken les articles-nsen, xedmen-d les photos, ceyyɛen-d ɣer la rédaction, la rédaction tufa-yasen-id amkan, tprépari aynat, les pages techniques, ceyɛen-tent à l'imprimerie, ffɣen di l'imprimerie, wwḍen-d ar wid ara ten-iɣren. Tura, les journaux nniḍen, bac ad teẓrem nutni, les journaux nniḍen diɣen yesɛan, ayen, amek i s-qqaren, des contraintes techniques. Xas le journaliste ad d-iheggi l'article-ines, ad t-iceyyeɛ, mais ur d-yetteffeɣ ara ma d slazekka, ay ma d azekka. Iḍelli iceyyeɛ-it, on connaît des journalistes, ils font leur travail, ma iɛǧeb-as à minuit, ad t-iceyyeɛ à la rédaction. Umbeɛd, dayen, le journal est bouclé. Dayen, yeffeɣ-d. Certains journaux, ɣef 8, ɣef 9, ɣef 10 n yiḍ bdan tteffɣen, ttamprimin-ten-id, parce que c'est une liste i d-yetteffɣen. Donc, dayen, mazal ur yebda ara lmatch, certains journaux, dayen, ceyyɛen-ten à l'imprimerie ad d-ffɣen. Amek i tebɣiḍ ad k-id-yehder ɣef la JSK, ɣef aya, ɣef aya? Non, il y a rien. Donc, l'article-a iceyyeɛ ad d-yeffeɣ, ma ur tbeddel ara diɣen l'actualité, mer ad d-teɣli l'actualité tameqqrant, xas iceyyeɛ un journaliste ad iceyyeɛ l'article-ines, ur d-yetteffeɣ ara slazekka, ur d-yetteffeɣ ara azekka. C'est-à-dire, ad t-iceyyeɛ iḍelli, ass-a ad d-yeḍru wayen, quelque chose qui va chambouler l'information, eh ben, ur d-yetteffeɣ ara azekka. D ayen d-yeɣlin d ajdid ara d-ssufɣen azekka. Voilà comment fonctionne la presse. Llan leɛbad ur ssinen d acu i d bouclage, d acu i d la une, d acu i d les rubriques, d acu akka, amek i xeddmen, amek i ttuxamen, nekkni tikini nessen-itent. On connaît, il y a l'heure de bouclage, l'heure de bouclage. Est-ce que yesɛa le journal neɣ xaṭi? Est-ce que akka, parce que les imprimeries diɣenni i d-yessufuɣen les journaux sɛant des contraintes. Ad xedmen ixeddamen-nsen, xeddmen arma d 3, d 4 n ṣṣbeḥ, il y a des journaux tteffɣen-d ṣṣbeḥ zik. Juste ad d-ffɣen bac umbeɛd les distributeurs ilaq ad sen-id-yaweḍ zik. Le journal ilaq ad d-yaweḍ zik ɣef, ilaq f 4, dernier délai, mulac ur t-yuḥwaǧ acuɣef. Parce que le distributeur ad t-id-yawi l'imprimerie, umbeɛd ad xedmen, ad préparin par lot, awi ar lwilaya n Tizi Uzzu, awi ar lwilaya n Bwira, awi ar dihin, umbeɛd imi ara yaweḍ ar lwilaya, ad yaweḍ ar Tizi Uzzu. Ad wen-id-ḥkuɣ kan dakini di Tizi Uzzu, yettaweḍ-d ar dakini tiswiɛin ɣef 5, umbeɛd ad ten-tafeḍ les agents-nni qui font dans la distribution, ad heggin lot par lot, ad vérifier acḥal akkit les clients, kul yiwen ad as-ceyyɛen lḥeqq-is bac ad yaweḍ ɣer les kiosques. Voilà. Umbeɛd, mi ara t-distribuyen à les kiosques, c'est des fourgons, ad ttawin les journaux, ad ten-ttawin, ad ten-srusuyen zdat le kiosque, umbeɛd ad d-yekker bab le kiosque, ad yuqem, ad issali, voilà, ad distribuer le journal-ines. Voilà, yeɛni bac ad teẓrem comment ça marche, la presse, aṭas i yenwan kan akka, akka t-id-nniɣ, aṭas i isemman iman-is ccix li furti nṣiḥ. Donc, tura, wi bɣan ad d-yessiwel, ssiwlet-d, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Nettkemmil, d acu tura ad d-uɣal ɣer Napsa, Napsa Star n la Zambie, i d-yewwḍen iḍelli ɣef 7 d uzgen i d-wwḍen ɣer Lezzayer, Lezzayer tamaneɣt, umbeɛd, syenna kemmlen-d ar daki ar Tizi Uzzu, wwin-ten ɣer usensi Inurar, dinna i kran bac ad heggin iman-nsen. Asensi Inurar, Iturar, Iturar, mačči Inurar. Iturar, dakini i la nouvelle ville, temdint n Tizi Uzzu, anda dinna ad uqmen, amek i s-qqaren, ad heggin iman-nsen, ɛla ḥsab akken i ɣ-t-id-yewwi umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, mon confrère et mon ami, Racid Ḥamutan, di la page Facebook-ines, yenna-d belli wwḍen-d ar dakini, imi d-wwḍen, ččan imensi iḍelli, ččan imensi, umbeɛd rzan ɣer wennar n Dderɛa Ben Xedda, anda xedmen un entraînement dinna. Ass-akini, bla ccek, ad xedmen un entraînement daki deg unnar umenzu n novembre, di lweqt igi ara uqmen, di lweqt igi ara uraren ɣef 10 n yiḍ d uzgen, akken teẓram ara turar la JSK. La JSK akked Napsa Star, ad smektiɣ kan belli la JSK attan ɣef uqerru n terbaɛt akini, neɣ le groupe akini, le groupe B, imi d tamezwarut, tesɛa 9 tneqqiḍin, yid-s xas yeɛni tɛedda zdat-s goal average, yid-s Coton Sport, s 9 tneqqiḍin ula d nettat, umbeɛd tettabaɛ-d Berkane deg umkan wis tlata s 5 tneqqiḍin, sin ɣer-s d Napsa yakini tesɛa 4 tneqqiḍin. Ad d-nesmekti kan belli la JSK terza ɣer Garoua anda terbeḥ tarbaɛt n Coton Sport 2 yiswiyen ɣer 1. Di tama-s, Napsa Star akini terbeḥ tarbaɛt n Berkane 2 yiswiyen ɣer ulac deg wakal-is. Akini yebgen-d belli teddisidi teẓra, ɛla kul ḥal ur tettɛedday ara zdat, mais c'est pour l'honneur, akken qqaren, tarbaɛt akini n Napsa Star. Donc, il faut s'attendre, il faut s'attendre belli ad turar mliḥ. Ad turar mliḥ, nekkini je m'attends belli ad turar mliḥ terbaɛt akini, d akini Tizi Uzzu, ma ulac akken qqaren, c'est pour l'honneur, c'est pour bac ad tesken iman-is, tezmer iman-is. Donc, il faut s'attendre. Ad d-iniɣ kan, Napsa Star akini, akken t-id-yewwi gma-tneɣ Racid Ḥamutan, yenna-d isem-is aḥeqqani, c'est-à-dire isem i tettawi les retraités, dinna, la Zambie. Donc, ad d-truḥ ad tewwet lmeǧhud-is, il faut s'attendre belli ad turar mliḥ, ḥader ad s-inin terbaɛt n JSK ad tebru i yimeẓẓuɣen-is, ad s-tini dayen, ma tebɣa ad teqqim deg umkan amenzu. Voilà. Ma tebɣa ad teqqim deg umkan amenzu, bac akkenni ad s-id-iṣiḥ umerṣun leqqaqen, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, di les quarts de finale. Tuɛeddin tɛedda la JSK, Napsa ur tesɛedday ara, dayen, c'est trop tard, mais ad tebɣu ad d-tesken tuccar-is, akken qqaren, voilà. Donc, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, d acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Bon, mazal les polémiques ḍerrunt i wakini, c'est même les pages proches de la direction de la JSK ttawin-d, les pages proches de la JSK, akken tnuḍin-nni i wen-id-heddreɣ acḥal d abrid, wwin-d ass-akini ɣef gma-s n Ebossé. Ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem, gma-s n Ebossé yezɛef mliḥ imi la direction n la JSK tefka yiwen umayu, neɣ t-shirt, neɣ la tenue, i yiwen représentant de l'autorité dinna, di le Cameroun, d'après akken nefhem, imi s-nesla, yebɣa ad iẓer anwi mi fkan ayen akini. Yenna-yas, je veux savoir anwi mi tefkam le maillot-akini. Voilà. Tella temsalt nniḍen, tamsalt nniḍen d taluft-nni n ccṛeɛ gar la direction n la JSK akked le CSA, akked les actionnaires i yennejmaɛen melmi kan akken teẓram. Iban-d ass-akini belli l'affaire, elle a été renvoyée au 10 mai. Ad yili le juge, ɛla ḥsab akken d-nefhem, ur yeqbil ara le référé. Le référé, c'est-à-dire s lemɣawla, ccṛeɛ s lemɣawla, ur t-yeqbil ara, d ccṛeɛ d la direction i demandin ad d-yili le référé-akini, le juge ur t-yeqbil ara, donc ça veut dire taluft ad teqqim ayma d ass n 10 mayu-akini zdat-neɣ, anda ad d-yili un jugement sur le fond. Voilà, d wikini i d isallen i iceɣben akka la planète n JSK d unat. Ad nuɣal kan la planète nniḍen, la planète nniḍen, d tin n trebbuyaɛ nniḍen, Lmuludya n Lezzayer i irebḥen sin yiswiyen ɣer ulac iḍelli deg unnar n Burj Buɛrariǧ, zdat n Kaba. Kaba attan deg yir lḥala. CRB diɣenni terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat la JS Saoura, iḥudd Rebbi terbeḥ-itt, tiyi ad terwel aṭas ar zdat-nneɣ. Donc attan CRB attan deg umkan wis rebɛa deffir n JSK s 33 tneqqiḍin. Meɛna tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, match en retard. Lmuludya n Lezzayer attan deg umkan wis 10. Attan deg umkan wis 10, tesɛa 28 tneqqiḍin, mazal txuṣṣ-itt yiwet n temlilit n leɛḍil. Voilà la situation. Donc la JSK attan en troisième position. En attendant, CRB, amek ara d-iffeɣ, amek ara d-teffeɣ, ma terbeḥ ad taẓ ar zdat, ad tɛeddi zdat la JSK, neɣ la JSK ad teqqim akka di le podium, en attendant ar zdat ad terbeḥ, u ad terju Sṭif kan i yuẓen aṭas ar zdat, attan deg umkan amenzu s 39 tneqqiḍin, mazal tesɛa timlilit nettat akked Skikda, Skikda. Donc ma terbeḥ-itt, ad taẓ mliḥ ar zdat, ma ur tt-terbiḥ ara, ad nesɛu l'occasion, la JSK ad teqḍeɛ ar zdat. Nekkni l'essentiel, ad nettwali tarbaɛt n JSK tettaẓ ar zdat, trebbeḥ, d waki kan i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat, ayen nniḍen ur ɣ-id-uqiɛ ara, ayen yellan d isallen nettawi-ten-id en toute indépendance, umbeɛd chacun, kul yiwen amek i yettwali tilufa. Yenna-yas Lewnis Ayt Mengellat, ad t-id-iḍekker Rebbi di lxir, yenna-yas kul yiwen taqbaylit-is, ilaq ad nemsefham akkagi. Wid i d-ittruḥun tiswiɛin ttprovokin-aɣ-id dakini, wamara, tura kul yiwen amek yettwali tilufa. Kul yiwen amek yettwali tilufa. Nekk ttwaliɣ-tent akka, kečč tettwaliḍ-tent akka, ça, chacun est libre. Voilà. Ttwaliɣ dɣa deg winnat di le Top Chat akini, ur ẓriɣ ara dakini, ur tefham ara d acu i d-teqqarem. Tura, voilà. Amlam, Amlam, yenna-k désolé a Dda Muḥ, tura xaṭi-k a ballon, imi i tkecmeḍ deg l'idéologie yakk d la politique. Ur kcimeɣ ara l'idéologie, ur kcimeɣ ara la politique. Tura ma yella drapeau n Lezzayer i d-xedmeɣ dakini d la politique, ad s-nsemmi d la politique. Nekki drapeau n Lezzayer, c'est un symbole n tmurt, aql-aɣ nxeddem i tmurt. Kabylie News Télévision attan di tmurt n Lezzayer, nxeddem yes, nxeddem deg-s ayen nezmer. Xeddmeɣ-awen-id yiwen, amek i s-qqaren, tura ad awen-t-id-iniɣ, surfet-iyi dqiqa ad t-id-ssaliɣ, acḥal ayagi xeddmeɣ-t-id, ur ẓriɣ ara, d'ailleurs ttekkseɣ-t de temps à autre, défilement-nni général, surfet-iyi, voilà. Voilà. Hata. Hata. Surfet-iyi. Ula d wakka ad iyi-d-tinim acimi neɣ? Arajit, neɣ? Arajit. Surfet-iyi. Voilà. Voilà. Tettwalim-d message akini i d-xeddmeɣ dakini, xeddmeɣ-t deg zik i t-xeddmeɣ wakini. D acu i d-nniɣ deg-s? D acu i d-nniɣ deg-s? Ɣret-tt-id mliḥ. Ɣret-tt-id yid-i. Est-ce que c'est la politique takini? C'est pas de la politique. C'est un souhait. Il n'y a pas de mal à parler en bien de notre Kabylie. Ulac d acu yellan diri-t ad nehder d ayen lɛali, ayen lɛali ɣef tmurt n Leqbayel. Akka, bac akken tamurt n Lezzayer, ideg i nettekki, bien sûr, d tamurt-nneɣ, ad tcabeh, ad tcabeh ciṭuḥ ciṭuḥ, ciṭuḥ ciṭuḥ, kra kra, ad tuɣal am Marikan. D wagi le souhait-inu. Ça a été toujours comme ça, ḥemmleɣ-t, le slogan-agi xedmeɣ-t acḥal ayakini, xedmeɣ-t di les sites, di les blogs, d winnat, hata la pensée-inu. Il n'y a pas de mal à parler en bien de notre Kabylie pour que notre pays, l'Algérie, ressemble un jour à l'Amérique. Voilà. Mazal ur nessaweḍ ara ar Marikan, mi neḍmeɛ tamurt n Lezzayer ad tuɣal am Marikan. Voilà. Tura, ayen nniḍen, ayen nniḍen, kul yiwen amek yebɣa ad yefhem. Nekk, je tiens ad d-iniɣ belli je respecte tout. Le drapeau identitaire akini i yexdem Besɛud Muḥend Aɛrab, je n'ai rien contre. Llan wid bɣan ad d-beggnen iman-nsen s le drapeau-yakini, llan wiyaḍ ttbegginen-t-id s wayen nniḍen, ad t-id-beggnen s wayen nniḍen, s tutlayt-ines, s le respect-ines, s tirrugza, et cetera, et cetera. C'est pas uniquement ayen. Ma d drapeau Lezzayer, drapeau Lezzayer ɛziz fell-aneɣ. Win t-ixedmen ur yi-d-uqiɛ ara. Akka am akini Berber, akka am Mayotte, ur yi-d-uqiɛ ara. C'est un drapeau, lmuhim ttafqen fell-as imdanen, llan wid, mačči kra kan, c'est des, s-nini, 1 million et un demi-million de martyrs i yefkan lerwaḥ-nsen ɣef drapeau-yakini. C'est un symbole. Donc, je tiens à le dire, je tiens à l'honorer, ula d nekki, à ma manière. Désormais, nekk drapeau n Lezzayer, daymen ad t-id-ttafficeɣ dakini, pour m'identifier belli je suis un Algérien, je tiens à ce drapeau. D aya, je ne cherche rien d'autre. Le reste, kul yiwen yexdem drapeau i s-iɛeǧben, ur yi-d-tuqiɛ ara, moi je le respecte. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac ad nesɛeddi des images, ur ẓriɣ ara anda ara d-afeɣ les images-nni. Voilà. Surfet-iyi, jbad Rebbi, ruḥent, ttqellibeɣ-d dakini. Ur ẓriɣ ara anda tent-id-afeɣ. Voilà. Ilaq ad ruḥeɣ, anda ara ruḥeɣ? Wallah ma ẓriɣ anda. Image. Ma ḍeggreɣ-tent. C'est dommage, hein. Les images, ma ẓriɣ anda tent-rriɣ, anda tent-rriɣ. USB. Ah, waqila dakini. Non. Dakini. Non. Surfet-iyi, ha? Ttqellibeɣ-tent-id. Non, je n'arrive pas ad tent-id-afeɣ. Désolé. Je suis désolé. Je n'arrive pas à les retrouver. Voilà. Je n'arrive pas à les retrouver. Animation, image. Non. Surfet-iyi, hein, parce que j'ai un problème bac ad tent-id-ssaliɣ. Bac kan ad d-iniɣ i kra, newwi-d fell-as la dernière fois, newwi-d ɣef l'audience. L'audience, c'est vrai, tella l'audience, tella l'audience. Tella l'audience utile, tella la fausse audience. La fausse audience, il y a, ad wen-d-iniɣ kan yiwen le site, yiwen site qqaren Fast Likes. Fast Likes akini, tzemreḍ ad truḥeḍ, ad txellṣeḍ, ad k-id-fken les vues, les vues la vidéo-inek, ad k-id-mobilizen des gens ara d-iruḥen ad kecmen la vidéo-inek, ma txellṣeḍ lexlaṣ les vues bac ad tessalayeḍ, ad txellṣeḍ diɣen ad k-ssalin les abonnés. Nekkini ur tent-xeddmeɣ ara tikini. Donc, wid yebɣan ad d-ikkin yid-neɣ, c'est avec plaisir ad d-qqimeɣ yid-sen. Ma le reste, ur yi-d-tuqiɛ ara. Ayen yellan, mreḥba yes. Wid ttemsefhameɣ i axir, bien sûr. Je préfère wid ttemsefhameɣ ara d-ittekkin dakini, wid ttemsefhameɣ ara, ad ruḥen ar wanda ttemsefhamen. Voilà. Chacun est libre. Nekkini, wallah, wallah, je n'ai rien contre yiwen ad yexdem drapeau ihin, neɣ drapeau ihin, neɣ drapeau ihin. Ula ad snulfu drapeau k-iɛeǧben, je n'ai rien contre. Mais ça m'engage pas, nekkini. Ça m'engage drapeau-yagi n Lezzayer u xlaṣ. Menɣir takini, rien ne m'engage. Menɣir takini, d taki kan i d drapeau-inu. Tiyiḍ, kul yiwen est libre. Akka, kul yiwen ad t-iɛin Ṛebbi. C'est tout. Bac yiwen ad yi-d-yini akka dihin da, non, nekki ttamneɣ takini, quand même, aṭas n wid i yemmuten, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, fkan idammen-nsen bac ad tali drapeau-yakini. D ṣṣeḥ, llan d iɣeblan, ttilin d iɣeblan, ar tura ttilin d iɣeblan, ttilin d iɣeblan i Marikan, i Fransa, deg winnat, c'est pas une raison ad truniyiḍ le combat n wid yefkan idammen-nsen, a ɣ-id-ɣaren acu ɣef i nessaweḍ ar wayakini. Donc, d aya kan, c'est pas la peine ad kemmleɣ akter n wayakini. Imi d-wwiɣ awal-akini, wwiɣ-t-id, c'est par rapport wid i d-yettawin dakini, ayennat, i d-yettawin awal, ay d-ttprovoki. Ẓriɣ nekkini, ɛla kulli ḥal, ma xedmeɣ-t, yezmer lḥal ad iyi-d-tinim acu ɣef, nekkini ur nniɣ i yiwen acu ɣef. Nniɣ-d yiwet lḥaǧa kan la dernière fois, nniɣ-as quand même, la JSK, imi terza ɣer Lkamerun, elle représente tamurt n Lezzayer. Nniɣ-as, maɛlic, ayennat-nni identitaire-nni, drapeau amaziɣ, maɛlic, ad t-id-xedmen les joueurs. Mais d acu, ama d lebɣi ad tili drapeau n Lezzayer. Hada ma kan, ad tili ar tama-s drapeau n Lezzayer. Parce que drapeau n Lezzayer i d tamezwarut. Tu représentes le pays. Umbeɛd tayeḍ-nni, l'identité-nni, c'est autre chose. C'est pour rappeler l'identité u dihin, u dihin. Voilà. Et encore, xedmen-t wid t-ixedmen, ça les regarde. D aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Je n'ai rien contre, je cherche pas de polémique. Xedmeɣ-t nekki daymen tura, désormais, ad xedmeɣ waki, bac llan kra ḥemmlen, kerhen ima tamurt-nneɣ, ad d-ruḥen ad walin drapeau-ina, ad iyi-hennin, ad iyi-hennin. Ttruḥun-d akka, ttuqamen-d, ccakaten, skarayen ayennat, ad d-ruḥen ad walin, ad s-inin wihna, bon, c'est un KDS, aya, c'est un KDS, allez, c'est un KDS, ixdem drapeau n Lezzayer, yeqqel c'est un KDS, yeɛjeb. Voilà. Donc, nekkini, ad wen-iniɣ, kul yiwen ad t-iɛin Ṛebbi di ccɣel-is. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, balak yella wi d-issawlen neɣ ur yettɛedday ara, ur ẓriɣ ara. Chacun est libre d'appeler neɣ de ne pas appeler. Nekkini ad qqimeɣ akka ciṭuḥ, ttqellibeɣ-d les images-nni, bɣiɣ ad wen-id-sɛeddiɣ quelques images n tmurt. Qqimet-d yid-neɣ, ad wen-id-sɛeddiɣ les images-nni, voilà. Tikini, l'aperçu n temdint n Tizi Wezzu, le boulevard Stiti, surfet-iyi, balak ad ssaliɣ, ad ssaliɣ akka, d'une autre manière, ad ssaliɣ d'une autre manière les images. Voilà. Aywa. Voilà. Quelques images n temdint n Tizi Wezzu. Voilà. Yiwet-iyi dqiqa, ad awen-id-qelbeɣ les images akini, anda qqlent, ur ẓriɣ ara anda qqlent. Tanemmirt-nwen. Allô, allô. Azul, allô, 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 allô. Allô. Lɛeslama-k, oui, azul. Azul, lɛeslama-k. Allah yesselmek. Anwa i d-yessawalen? Ɛebḍella. Ɛebḍella, lɛeslama-k a Ɛebḍella. Ansa d-tessawaleḍ a Ɛebḍella? Deg Bgayet. Di Bgayet, lɛeslama-k a Ɛebḍella, ça va? Labas, i kečč? Wallah, ça va, lḥemdullah, amek, d acu ara ɣ-id-tiniḍ? Dda Muḥ, bɣiɣ kan tura le sujet, le drapeau, inat. Là, c'est une émission normalement consacrée i la JSK, ur nkeččem ara deg yinat-nni. Non, non, non. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. L'émission n'est pas consacrée à la JSK, xaṭi. Elle n'est pas consacrée à la JSK. Elle n'est pas consacrée à la JSK. C'est une émission indépendante, xeddmeɣ ɣef kul ḥaǧa. Ttawiɣ-awen-id ula f ibellirǧen. Wa d ibellirǧen sɛeddayeɣ-ten. Voilà. Ttawiḍ beaucoup plus les informations f JSK. Ur ttawiḍ ara les informations n Lmuludiya, neɣ Si, si, ttawiɣ-d ɣef Lmuludiya, ttawiɣ-d f CRB, ttawiɣ-d ɣef kullec. Allô? Oui, oui, oui. C'est beaucoup plus un penchant à la JSK. Bien sûr, bien sûr, ḥemmleɣ la JSK, c'est normal. Iwacu k-ntabaɛ, labudda mi tettawiḍ les informations f JSK, d isem i ntabaɛ. Ih. I leɛnaya-k tzemreḍ ad d-tefkeḍ l'appel vidéo-inek? Bien sûr, à raison. Ay, allez-y, hein. Allez-y. Voilà. Sali iman-ik cwiya. Sali iman-ik, voilà, akkenni. Voilà, beɛɛed ciṭuḥ ar deffir. Voilà. Voilà. Tura le drapeau, kul yiwen taqsiṭ-is. Imi, i leɛnaya Rebbi, ini-yi-d kan. Ur d-tenniḍ ara isem-ik, ur d-tenniḍ ara isem-ik. Ɛebḍella, yak, Ɛebḍella, Ɛebḍella, ttuɣ, ttuɣ, d nekk i yettun. Ɛebḍella, d acu i k-yejjinin i drapeau n Lezzayer? Yejjini kra. Ini. Drapeau n Lezzayer, yeffeɣ fell-as. Ha? Ini. Drapeau n Lezzayer. Drapeau n Lezzayer, d agla-nneɣ. Ajeddi iḥureb fell-as, baba fell-as, jidda tḥureb fell-as. Oui. Nḥureb akk tmurt-agi. Akka? Oui. Tura drapeau-agi n Leqbayel, normalement, ulac d acu ara bṭuɣ deg wagla-w. Tamurt-agi, normalement, ay yezzi leqrar akken i qqaren, akken yebɣu yezzi lḥal, tamurt-agi ad tuɣal d taqbaylit, d tamaziɣt. Bien sûr, aql-i d tamaziɣt ur tbeddel ara. Amek? Fehmemt-iyi-d? Ur kem-fhimeɣ ara, wallah ma fehmeɣ-ak-in. Yeɛni la polémique-ayi ṭran tura f le drapeau, f winat. Le sujet, normalement, aḥeqq Rebbi, ara iwet, ma iwet akk ad nehder fell-as. Tura taqbaylit-ayi, tekkes yiwen. D ṣṣeḥ. Oui, oui. Yella xaṭ. Oui, oui. Tura bac ad nexdem un débat fell-as, ad nuɣal tura nekkat, nekkni, ẓid d acu yeḍran iḍelli deg Lburǧ. Donc, ur d-iwala ara nruṭ ɣer wakka-yi. Tamurt d tamurt-nneɣ akkit, umbeɛd tura kul yiwen drapeau-yi, yebɣa ad d-isuffeɣ drapeau-ines, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi deg-s. Voilà. Ula d nekkini d ayen i xedmeɣ. Bɣiɣ ad xedmeɣ drapeau. Bɣiɣ ad xedmeɣ drapeau i l'émission-inu. Bɣiɣ ad xedmeɣ, yella wi yi-yettalsen. D lḥeqq-iw. Yak d lḥeqq-iw. Oui, a Dda Muḥ. Ttwaliɣ les émissions i tmura n berra, Leqbayel-nneɣ à gauche à droite, xeddmen-d avec le drapeau berbère. Ça les regarde. Lmuhim, a Dda Muḥ. Oui. Ad neqqel ɣer vif du sujet, ad nehder ɣef JSK-nneɣ. Oui, asawaḍ ɣur-k, y a pas de problème. Bravo i la victoire yiḍelli. Oui, absolument. Ad ak-tebɛeḍ un message tura, Walid. Walid Ɛazem. Bien sûr, ad t-id-ɣreɣ. C'est le moment anida la direction tura ad txemmem les contrats les joueurs, le contrat l'entraîneur. Oui. Pour avoir une stabilité d'autant i yellan zik. Absolument. Akka, tura tant que tesɛa un effectif, yeɛni, nniɣ-ak-t-id yakan asmi llan deg Uqbu. Oui, oui, oui. Nniɣ-ak-d, faut mettre de pression sur cette équipe. Oui. C'est des joueurs très techniques, zemren ad xedmen ḥawli leḥwayeǧ. Il leur faut du temps. D aya. Oui. Absolument. Akka. D ṣṣeḥ. Yeɛni, bɣiɣ kan ad d-fkeɣ ayen ad iɛif la direction, ad txemmem mliḥ. Mačči tura ad d-yaweḍ fin d'année, un joueur asmi ara d-irebbi, ad d-irebbi tuyat, ad d-irebbi idmaren, ad tawi l'équipe nniḍen. Voilà, ad tawi tayeḍ. C'est ça, d waki le problème. Le problème d wakini, akken ay yali ssuq yesɛa lqima yuqem, ad iruḥ yiwen ad t-yawi. Voilà. Aywa, donc il faut pencher sur ce point pour avoir révisé les contrats. 3 ans des joueurs, gardez, xedmen des contrats à long terme. Absolument. D ṣṣeḥ. Akka. Bani bɣa, yeɛni, a Dda Muḥend, ad d-iniɣ, Eh ben, tanemmirt-ik a Ɛebḍella, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Voilà. Saɛa fṭur-k a Dda Muḥ. Saɛa fṭur-k ula keččini, tanemmirt-ik. Aya, beslama. Beslama. Tanemmirt i Ɛebḍella, di Bgayet i ɣ-id-yessawel, ula d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, inwet-d s tin leɛqel, s ṣṣwab, aql-aɣ dakini nqeṣṣer, ad d-tawim, ad d-nawi. Tanemmirt-ik a Ɛebḍella. Merci. Aya, beslama. Tahem. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Maǧid, azul a Maǧid. Ala slama-k. Ala slama-k. Ça va? Ah, tɛeqleḍ-iyi-d anwa akka, Dda Muḥ? Bien sûr, ay tettbineḍ-d bien. Mi tettḥerrikeḍ ɛni Maǧid, Maǧid akked Ad Maǧid. Maǧid akked Ah, ben, lɛeslama-k, ad Maǧid, Maǧid, oui, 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 oui. Lɛeslama-k. Ça va? Ah, ṣaḥa, ṣaḥa Remḍan-ik. Ṣaḥa Remḍan-ik ula d keččini. Amek i tettiliḍ? Ça va a Maǧid? Aql-aɣ, aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Eh ben, très bien. Ma akken yebɣa Rebbi, il y a pas meilleur. Ah, obligé, akken yebɣa Rebbi, mačči akken bɣan yemdanen. Voilà, absolument. Nekkni neṭṭef deg ufus n Rebbi. Ah, alḥemdulillah, d JSK wala ma Dda Muḥ, d 5 à 0. Twalaḍ, 5 à 0, ha? Hop, hop, hop. Dda Muḥ, ma tṣukt toute la nuit. Ça fait plaisir. Oui, oui. D arafal. D arafal i yeḍran. Zuzra, zuzra. Voilà, eh oui. Eh ben, tant mieux. Amek a Dda Muḥ, acu n ujdid dagi yellan? Wellah ar ulac, atan akkit, newwi-d kra isallen akkagi, tewweḍ-d terbaɛt-nni, la Zambie, atta tewweḍ-d ar dagi ar Lezzayer, tewweḍ-d ar Tizi Uzzu, attan deg usensi Iturar i s-qqaren, dagi la Nouvelle Ville. Cbayed Rebbi, ils ont évité ad ten-awin ɣer yiwen usensi dihin, deg winat xas yecbeḥ mliḥ, yiwen usensi qqaren-as Taɣzut, dihin di Lwad Ɛisi, yecbeḥ mliḥ, ad d-iniɣ, je l'ai visité, il est formidable. D acu? Abrid iɛeddan, asmi d-ruḥ RS Berkane-nni ar dakini, yeḍra-d yiwen uɣbel. Llan kra imezdaɣ ɣelqen abrid n Lwad Ɛisi, umbeɛd nutni bloquin dinna. Bloquin dinna, c'est un problème. Voilà. Umbeɛd finalement ɛeddan-d ɛla kulli ḥal, mais meḥsub d aɣbel, yeswaɛni. Ur d-yettɛedday ara mliḥ ṣṣut-ik. Aql-i deg ubrid, aql-i leḥḥuɣ ar Marseille, a Dda Muḥ. Ah, ba ttsellimeɣ akk i ṣṣḥab Marseille, la Croisette. Akken s-qqaren waqila. Ah, da, yella yiwen akken iqqar-as Muḥ JSK. Ah ouais, eh ba nettsellim fell-as. Ad yettsellim fell-ak a JSK. Merḥba s wamek. Ah, ya. Ṣaḥa, ad ken-iɛin Rebbi. A Dda Muḥ. Oui. Iḍelli, mmi-s n leḥram-nni i k-d-yennan awal, acu k-d-yenna, wala? Maɛlic, maɛlic, ɣellit. Ɣellit. Ah, semḥet, ah, semḥet, ay wara wala ḥaram a Dda Muḥ. Ah, dayen, ɣellit-ten. Nǧa-ten i Rebbi. Axdem axeddim-ik, ah, dayen Rebbi, semḥet, ay wara wala ḥaram, xilla. Qwan, wallah ar qwan, wallah ar qwan, malheureusement. Ur bɣan ara ad ilin JSK, kini ur tura kini bif cenf mlal. A xuya, akka, win ixeddmen leṣlaḥ, ad t-iɛin Rebbi. Nekkni, je l'ai toujours dit. Akka, akka, akka. Kečč xeddem axeddim yeṣfan, axeddim zeddigen. Voilà, nekkini, aṭas peut-être llan wid ara s-yeqqaren ttmileɣ neɣ ttuqameɣ, netta xaṭi. Waqila truḥ la connexion-inek. Voilà. Nniɣ-ak, nekkini xeddmeɣ, smeḥsiseɣ pour tout le monde, d acu, le respect. Ḥaca yiwen ma iruḥ-d, ḥaca yiwen iruḥ-d ma yettawi-d yir awal, neɣ ayen ur t-qebbleɣ ara, c'est tout. Yir awal, neɣ ad yettneɛɛil wiyiḍ, neɣ ad yeqqem, winna ur t-nqebbel ara nekkni, ur t-qebbleɣ ara nekkini. Voilà. Le respect, respect, le respect. Voilà, absolument. Voilà, la nekkini, vive Chérif Mellal, vive JSK. Tanemmirt-ik a Maǧid, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ad tesliḍ a Dda Racid, acḥal akka ulac-it. Ah, dayen, d Remḍan ur nezmir ara ad nexdem tadwilt, wala c'est difficile. Ah, ixuṣ Dda Racid, ixuṣ. Ah, ncallah ad d-naf ttawil akkagi ad d-nexdem, wallah ma ẓriɣ. Balak nezmer ad tt-id-nexdem deg yiḍ ɣef 10 n yiḍ neɣ. Ixuṣ, wallah ixuṣ. Slim fell-as a Dda Muḥ. Mreḥba s sslam-ik, mreḥba s sslam-ik, a s-iniɣ, wallah ar d as-iniɣ. Ad ak-iqqar Maǧid si Lpari, ṣaḥa Remḍan-ik. Ṣaḥa Remḍan-nwen ula d kunwi. Wa ken-iɛin Rebbi. Akka, ttḥadar, ttḥadar iman-ik, ad k-iṭṭef Rebbi afus. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tsawlem, akka, ttsellimeɣ akk ɣef Leqbayel-nneɣ dinna, Izzayriyen merra, dinna di Marseille, ar wanda tetteddu. Akka, argaz. Tanemmirt-ik. Akka, a Dda Muḥ. Aya. Beslama. Ṣaḥa Remḍan-ik. Ruḥ i lehna, ṣaḥa Remḍan-ik, ruḥ i lehna. Tanemmirt-nwen, voilà, Maǧid di Fransa i d-issawel. Tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini yid-wen. Ad nernu ciṭuḥ, akka 10 dqayeq, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est avec plaisir ad d-nawi. Nekni neqqar-d kan ilaq kan ad d-sfehmeɣ yiwen dihina. Trading live. Trading live, ẓriḍ, nekkini, tant que ur d-tenniḍ ara yir awal, ur k-ttblukiɣ ara. Tura ma ad tkontestiḍ amek i ttwaliɣ tilufa nekkini, c'est-à-dire ad tkontestiḍ, ad yi-tḥerrmeḍ deg wamek i ttwaliɣ nekkini, tinna ur ilaq ara, c'est tout. Nekk ur k-ttḥerrimeɣ ara deg wacu i tettwaliḍ, mais kečč ur tettḥerrimeḍ ara deg wacu i ttwaliɣ. Ma yella yiwen, walaɣ-t waki d-tudreḍ dihina, mačči dakini, on va pas débattre fell-as dakini, kečč i t-id-iskecmen dihina, ama lebɣi kečč ay yekksen commentaire-nni, mais ad k-in-rreɣ kan, ad k-in-rreɣ. Nekkini, kul yiwen d acu i s-yumen i ddunit akkin, wa yumen s yidrimen, wa yumen s waya, wa yumen s waya, kul yiwen d acu, wi yebɣan ad yamen s taɣaṭ akken qqaren akken, yamen s yis, nekkini je n'ai rien contre. Mi nekk ttamneɣ s ddin n lislam, d lḥeqq-iw. Mi llan nekkni kra n leɛbad, ad d-iruḥ am wakken i d-tudreḍ dihina, ad d-iruḥ ad yebɣu ad ɣ-ibeddel ddin-nneɣ. Non, a rrbeḥ. Ccɣel ad yili yiwen ur yumin ara, ad iruḥ ad d-ittaf tiqsiḍin, akka ad yekkat bac ad, amek i s-qqaren, ad yettqejjim deg wid, deg wayen i inumen, d wid i s-inumen. Ur ilaq ara, ɣef wayenni, la page-inu, effectivement, critiqueɣ-d winna, mjadaleɣ yid-s lhedra, hedreɣ-d, hedreɣ-as, mačči lhedra, on a échangé, nniɣ-as, ula d Rebbi yedda-d, il n'y a pas meilleure laïcité akka am tin i d-yeddan di Leqran. Yenna-d, lakum dinukum waliya dini. C'est-à-dire, wid wara temxaṣameḍ, ad s-tiniḍ, kečč tesɛiḍ ddin-ik, sɛiɣ ddin-iw. C'est tout. Tixer-iyi akkin. Hada ma kan. Eǧǧ-iyi ad nexdem deg yiwen umkan, kul yiwen ad yawi les intérêts-ines, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, ma ayen yeɛnan ddin, chacun, kul yiwen di ddin-is. Mais mačči ad d-tesruḥuḍ ar ddin-iw, nekkini ad d-kkateḍ deg-s, ad d-qqareḍ yir awal deg-s, ayen nekkini ad ak-susmeɣ. Non, ad k-in-rreɣ, ad k-iniɣ ala a rrbeḥ, tɣelṭeḍ, donc ur k-ttblukiɣ ara tant que tettrespektiḍ les règles. Mais amer d lebɣi, ur d-newwi ara ɣef wayakini, d wakini ifi je suis pas d'accord, ur d-newwi ara ɣef wayakini. Kcem-d à la page Facebook-inu, ceyyeɛ-iyi-d un message, ad k-in-rreɣ. Mais ur d-tesruḥuḍ ara dakini, ad d-tjebdeḍ un sujet am wakini. Voilà. Normalement, rriɣ-ak-in, j'espère d kečč ay yeffaṣin le message-inek, parce que c'est pas le sujet dagini. Tettalseḍ-iyi kan ḥaǧa ɣef wayen nniḍen, ceyyeɛ-iyi-d ar, melmi tfuk l'émission, siwel-iyi-d, siwel-iyi-d, fkiɣ-awen-id numéro-inu, 07 72 13 80 88. Ur d-ttɛeddayeḍ ara en direct, wa d-thedreḍ yid-i, ad nemjadal akka, d atmaten, kečč tettwaliḍ akka, ttwaliɣ akka, ad k-sfehmeɣ acuɣef. Mi ur tettruḥuḍ ara ar dihina, aɣ-id-jebdeḍ un sujet qui n'a rien à voir avec le sport, qui n'a rien, c'est-à-dire ma tkecmeḍ-t-id dihina tura ad d-tiniḍ akkihina. Ça veut dire, am akkenni tebɣiḍ ad txedmeḍ, ad tinfluensiḍ wiyaḍ, lḥaqiqa mačči d nekkini i d-tviziḍ. Ad tinfluensiḍ wiyaḍ bac, ha-t-a Dda Muḥend akini, d akka, d akka, am kra ad ttruḥun, ad k-rren d ayen ur telliḍ. Ala a rrbeḥ. Nekk ttrespektiɣ tout le monde. Y compris wakini i fi d-thedreḍ akka dihina, atan walaɣ tfasiḍ le message-nni, tanemmirt-ik. Y compris netta, je le respecte en tant que personne. Mais deg le domaine i d-yejbed anda nekk ijerreḥ-iyi, ijerreḥ-iyi deg wayen i d-ihedder. Sliɣ-as ɣer la télévision, sliɣ-as deg unnat, ijerreḥ-iyi en tant que musulman, en tant que croyant, ijerreḥ-iyi. Ijerreḥ-iyi, iɣaḍ-iyi lḥal. Qqareɣ-as acuɣef ara d-ikcem deg wayakini? Nekk umneɣ s waya, ayen akka ad yuɣal am cciṭan ad d-ikcem deg uqerruy-iw, il me met en doute. Ayen d ccɣel-iw, nekkini umneɣ bêtement akken s-qqaren wiyaḍ, umneɣ bêtement akken yebɣu yili lḥal. Umneɣ, point à la ligne. Donc ur d-ittuqam ara. Voilà. Tanemmirt-ik, j'espère, akka mwihna Kabylie, yenna-t diɣenni, Patrick, ce monsieur est de FLN, que, voilà, akka am akini diɣenni, tu n'as rien à faire dakini, voilà. Donc, Patrick akini, wimi ihedder akkagi, ur walaɣ ara anda-t akka Patrick akini. Voilà. Imi ara d-truḥeḍ, ad d-kkateḍ akka deg-i, dakini, wakini, a winnatent, rbeḥ, tu n'as rien à faire dakini. Tu n'as rien à faire. Truḥeḍ ad d-tnegriḍ, am aḍalb akken qqaren akkenni. Non, rbeḥ. Alors, keččini, tu n'as rien à voir avec le Top Chat dakini, yid-neɣ, ruḥ anda ara truḥeḍ nniḍen. Les messages-inek, bien sûr, ad mḥun merra, voilà. Voilà. Voilà, c'est comme ça. Bɣiɣ nekkini l'espace akini, d wid i ttemsefhameɣ, d wid i deg-i ad nehder awal lɛali, c'est tout. Le reste nniḍen akk d zzyada nekk ɣur-i. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà. Voilà. Ẓriɣ ara. Voilà. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini, ad d-uɣaleɣ ɣer ttṣawer-nni, bɣiɣ ad wen-tent-id-sɛeddiɣ, ma tebɣam ad tent-id-twalim. Voilà, qqimet-d yid-neɣ. Surfet-iyi. Non, c'est pas ça. C'est pas ça, c'est pas ça, c'est pas ça. Ad d-qelbeɣ ẓreɣ anda llant. Azul a Ḥamid, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid, amek i wara? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Amek i tettiliḍ? Wellah, ça va, txedmeḍ la caméra neɣ fiḥel? Amek? Ay txedmeḍ la caméra neɣ fiḥel? Akken k-yeɛǧeb, keččini ssneɣ-k tura, ma tebɣiḍ ad nkemmel bien akken nwali. Ass-a, atan imir-ik aṭas, aṭas a Dda Muḥend Saɛid. Voilà, nekk ḥemmleɣ akken nwali. Ḥemmleɣ akken nwali a Ḥamid. Voilà. Voilà, ḥemmleɣ akken nwali a Ḥamid. Ula kini ḥemmleɣ-k, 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 ḥemmleɣ-k keččini akk, akken telliḍ dinna, Allah ibarek, kečč d uxxam-ik, Allah ibarek. Ad k-iɛuzz Ṛebbi a Ḥamid, wallah ula d nekki, ça fait plaisir, ma waliɣ kečči akk d tmital-ik, ikter Ṛebbi, yeɛni, voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas a Dda Muḥend Saɛid, ula k-ḥemmleɣ, ḥemmleɣ lɛibad, Allah ibarek, akka bḥal keččini, lɛibad yessen taqbaylit, lɛibad iberzen taqbaylit, lɛibad yessen di lehna. Ad k-iɛuzz Ṛebbi. Wagi d ṣṣeḥ deg ddunit. D ṣṣeḥ. Xaṭer lɛibad tura, wagi yetturebban cwiṭ, wagi-nni, ak-t-id-ɛawdeɣ, yeɛni. Tɛeẓẓeg, armi tɛeẓẓeg, ur s-nettara wara. Akka, nna-yas peut-être ad d-fehmen, c'est tout. C'est-à-dire, nekkini mačči bac ad sen-beddleɣ ttrebga neɣ amek i ttwalin tilufa. Bac ad d-fehmen lɣir-nsen, c'est tout. Hada ma kan. Ya, tura, akka qqaren akken, ya s-tehder i lɛali-nni, lɣaleb, tura, akka qqaren akken, lɛali n ugad-nni. Imma yella yiwen yetturebbi cwiṭ, akka i s-yenna Lwennas fell-as yeɛfu Rebbi. Ma yella yiwen yetturebbi cwiṭ, ɛni zma s-tbeddleḍ, yir ttrebga, yir ttrebga, d leɛwej. Impossible ad s-tbeddleḍ. Impossible ad s-tbeddleḍ, xaṭi. Wigad-nni ɛuẓẓeg, armi tɛuẓẓgeḍ, parce que de face, ur k-id-yettqabal ara. Ma deffir-ik, ɣef ad d-yehder, ɣef ad d-yehder. Zdat-k ẓriɣ belli ur tettqiliḍ ara, je suis d'accord yid-k, je suis, aql-i yid-k. Ma d wigad, ma deffir ad yehder kan akka, win yesɛa iman-ik, parce que Absolument. Wallah, absolument. Le plus important, le plus important, inchallah, ad tgerrez aṭas, aṭas, kini, wallah lɛaḍim, iḍelli ferḥeɣ, yeɛni, s yiɛawed ssiwleɣ, ur ufiɣ ara amek akka d-ssiwleɣ, Rosa d Remṭan, et cetera. Oui. Ad tfeḍreḍ, ad truḥeḍ ɣer lǧameɛ, ad tẓalleḍ, s nnafila, et cetera, mačči d yiwet. Alors, nniɣ-as, ma ufiɣ kan ad ssiwleɣ rapidement, kan akka kan, ad sellmeɣ fell-as. Abadan. Wallah, a sidi, ça me fait plaisir, mi walaɣ JSK 5-0. Ah, oui. Arrac-nneɣ uɣalen-d bien. La, bien. Inchallah ad kemmlen akka. Ah, wa, arrac-nneɣ, nekkini ḥemmleɣ-ten. Akka isem-nni n tmagillat. Xeṣren, rebḥen, kif kif, d atmaten-nneɣ, jamais s-nefka afus. Ilaq a Ḥamid ad sen-nɛelleq merra lxamsa. Akken nxeddem zik. Ah, ad sen-nɛelleq lxamsa, ur ten-tekkat ara ula d tiṭ. Akka. Zemren ad nesteḍ aḥqaḍ amezwaru, aḥqaḍ, ɣas lxamsa aḥqaḍ amezwaru ad nesteḍ, parce que arrac-nneɣ weɛren mliḥ, mliḥ. Illa ɣer tura msakit, zemren ad ilin wuguren, et cetera, mais tella lmufahama deg la direction, ça me fait plaisir, a sidi. Oui. Vive la JSK, ama teɣli, ama tuli. Kina akka di ṭṭbiɛa-w nekkini. Wellah a sidi, ferḥeɣ yiwen ufraḥ mliḥ, mliḥ. Absolument. 5-0 contre Belɛebbas, ɣas nexṣer la Coupe d'Algérie, je me souviens, est-ce que tesmektaɣ kan, yeɛni, oui, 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 oui. Nexṣer akken contre, ini-as tura akken deg usdawa, tama Tizi Wezzu, ma ɣur-wen, ay a sidi. Mazal, yernu tikti-agi-inu d tidet, aḥeqq Rebbi. Yernu walaɣ, yeɛni walaɣ yella am ubezzi, c'est-à-dire, am ubezzi n rrbeḥ. Yeɛni ɣef JSK, surtout championnat la Coupe d'Algérie. Yeɛni, neɣ d wis snat. Oui. D ayen yellan. Nekk bɣiɣ ad wis snat. Ncallah. Ula Coupe d'Afrique, ula Coupe d'Afrique, ad tuɣal s yiwen udem nniḍen, ad s-inin JSK tuɣal, win d-ikecmen di leɛǧiz, JSK ttagaden, ttagaden d'ailleurs, ttagaden. Oui. Alors, c'est comme ça. Tesɛa lhiba, ur nesɛa lhiba nekni s Leqbayel, grâce à la JSK, yeɛni gar ttrebga, et cetera, kullec, et ça me fait plaisir. Absolument. Dda Muḥend Saɛid. Ma d acu yebɣa ad yesteqsi, ma d acu yebɣa ad d-yini, a sidi, ur sṭewwileɣ ara fell-ak, Remḍan, amek Remḍan, amek yettɛedday dinna ɣur-wen? Ay, dinna Remḍan, amek yettɛedday dinna ɣur-, Remḍan, mačči am Remḍan n tmurt. Remḍan n tmurt, ay d-ḥkiɣ ɣef tmurt, après ad kecmeɣ di Paris. Oui. Remḍan n tmurt. Yella l'ambiance, tteffɣen medden akk d tameddit deg yiḍ, et cetera, ur ẓriɣ ara, en fait, mačči lqahwi d axaṭi, oui, oui. Yella, yella. Ma ldint lqahwi, et cetera, leɛben, par exemple, wa yelɛeb diminu, wa yelɛeb lkarṭa, wa yelɛeb loto, wa yelɛeb akken yehwa, yettili l'ambiance, d aɛeyyu, neɣ qeṣṣren akk akken, mačči am deg wass. Deg wass, lɛibad lehhin akk d le commerce, c'est-à-dire d lqeḍyan akk, d acu i t-ixuṣṣen deg yexxamen, quoi. Oui. Ma dagi deg Fransa, Fransa, Remḍan, Fransa mačči d Remḍan. Tura kan nekk aql-i, imawlan-iw deg tmurt, atmaten-iw deg tmurt, amek i ttɛiceɣ deg Fransa, nekk d tmeṭṭut-iw dagi, évidemment. Oui. Alors, ad d-naf dagi Remḍan mačči am tmurt. Dagi, mačči am tmurt, ulac akk l'ambiance-nni igerrzen akkenni, mais nekkni nettuẓum, évidemment. Oui. Nekkni akka qqaren d inselmen i nella. Absolument. Nettuẓum, et cetera, ay addan, nesɛa ass-nni deg ssurayen dagi sur la télévision, et cetera, dagi deg Paris. Oui. Et puis, neɣ deg portable. Mi yeggudan a sidi, ama d 9 i yettadan dagi ɣur-neɣ, dagi, oui, 9 dinna ɣur-wen d 8. Mi yeggudan ar lefḍar, am zik, mi normal. Remḍan lɛali tgerrez mliḥ. Oui. Yiwen ixemmem i wigad yelluẓen msakit, yettɣaḍ wigad yelluẓen. D ṣṣeḥ. Wellah, ttɣaḍen-iyi. Ça me fait de la peine, kullec ɣlay deg tmurt, ad illa Rebbi d win yeɛref fell-am akk. Wellah lɛaḍim, i gma tidet, Dda Muḥend Saɛid, wellah lɛaḍim, c'est malheureux de voir un peuple akkagi, qui mérite pas. Ad yexdem yiwen meskin, ad iḥaddi kilu n ṭumaṭic 16,000, 17,000, oui, kilu n lbaṭaṭa 10,000. Oui. Ila Rebbi d win amek i tettɛicim. Yeɛni lkuraj, u ncallah ad tseggem. D acu akka, acu akka? Ncallah ad tseggem, tura la crise, elle est mondiale, ɛla kulli ḥal. Ncallah ad tseggem, ciṭuḥ, ciṭuḥ ad tseggem. D acu ara k-id-iniɣ? Ula d Rebbi yettak-d tiwwura. Amɛac yerxes, amɛac yerxes, ad Muḥend Saɛid dagi, xaṭi. Tura d-qqar akka, imi d-nna tura, Lcovid-agi i t-qqaren akken i lehlak, yefka-t-id Rebbi, ma d Rebbi i t-id-yefkan, merḥba yes. Oui. Ma d lɛebd ur ttamneɣ ara nekkini, i lɛebd mačči d-yini deg Iṛumyen belli ugaden, ma tugad kunwi, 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 d Muḥend Saɛid, ḥqer belli Oui, oui. Yettwakan, mais ayen txedmeḍ kan tqerrbeḍ gar-ak d Rebbi. Wellah, d ṣṣeḥ. Ur nettagad ara. Mais au niveau n leɣla deg umɛac deg tmurt ɣlay, dagi ur ɣlay ara. Dagi ḥqer Rebbi, dina, Dda Muḥend Saɛid. Oui. Tabidunt n zzit acḥal teswa, tagdina sɣur acḥal teswa, u kulci baṭel. Kulci il faut dina, Oui, oui. dina baṭel-agi, lmeɛna yerxes. Oui. Oui, oui. Tackart n 5 kilos n sskeṛ, ɣ-tt-id ussan-agi, ur ẓriɣ acḥal tt-id-aɣ akkenni. Wala ma ẓer ma 3 euros, ula cini 60 euros. Am akka yuɣal, ur nḥetteb ara leḥsab n tmurt, yeɛni. Oui, oui, oui. 60 euros, 3 euros, c'est 60 euros. Zeɛma ma nxeddem l'égalité normale, i ṣafi Fransa, wigi Lezzayer kif kif, ça veut dire 60 euros. Oui, oui. Et c'est-à-dire kunwi, amek i s-qqaren, même lexlaṣ-nwen yuli par rapport à nekni dakini. Nekni daki yiwen ma yesɛa 4 imelyan. D acu i d 4 imelyan? C'est 200 euros, hein? Ulac, ulac. Ulac deg-sen. 200 euros, ad d-awint kra i Fransa, ur zmirent ara. Ulac. Ad iḥeqq Rebbi, ad Muḥend Saɛid. Wigi yettaɣen le SMIC, hein, le SMIC, 1200, 1250, 1300. Je vais pas te dire exactement acḥal le SMIC. Wellah lɛaḍim ar ttɛicin, ḥeqq Rebbi, ass-a, yerna Fransa tettɛawan, Dda Muḥend, Rasulullah. Oui, oui, oui. Fransa tettɛawan. Ad d-ḥeqq Rebbi akken i d le chèque, akken i d le chèque, le confinement, chèque d'électricité, le gaz. Voilà. D aɛiwen, d aɛiwen. Lḥukuma, le ministère i t-id-iceggɛen, normal taɣuri, ata yebda tidet. Absolument. Yeɛni, deg tmurt-nneɣ msakit, win illuẓen, illuẓ. Illa lbaɛḍ, ulac, ulac. Nekkni llan kra fkan-asen akka des aides, 1 million, ayen akkagi, i wid ixeddmen, wid ixeddmen, ilaq ad prouviḍ belli txeddmeḍ ama d transporteur, ama d aya, ama d aya. Même tidak-nni, bac ad tent-id-tessufɣeḍ, ay ma tkerheḍ iman-ik. Ma tkerheḍ iman-ik, nekkini semḥ-iyi a Dda Muḥend Saɛid. Ɛni kkes lemleḥ, llan lɛibad ɛni, mi ɣ-d-tmir lɛibad deg tmurt, leḥsab ya Rebbi. Leḥsab ya Rebbi. Leḥsab ya Rebbi, mačči, yeɛni, ur d-kkateɣ ara kulli deg ubrid-is. Mais lameɛna, tamurt-nneɣ, tamurt-nneɣ, akken d Fransa, i yesɛan lgaz, i yesɛan lpitrul, i yesɛan kullec, ḥeqq Rebbi, ṣaḥa ad nili dagi nekkni, nekkni. Ur ttili wara dagi, parce que ur ḥtiwjen ara, ur ḥtiwjen ara. Tamurt-nneɣ, iɛedda, lɛibad mmuten, ur sɛin ara même pas grand-père deg lɛid, ad ččen aksum, neɣ deg lɛid, neɣ yeɛni, mačči d... C'est malheureux. C'est malheureux. Wallah, c'est malheureux, d acu ad nini tura, ncallah ad iqeɛɛed Rebbi taswiɛt, ncallah a sidi, ad tuɣal Lezzayer tgerrez mliḥ, mliḥ, d acu nettmenni, nettmenni, yeɛni, d acu tebɣiḍ, ay adra, ad tafat. Tafat, absolument. Nettmenni Lezzayer ad tuɣal tgerrez mliḥ, mliḥ xir tmura. D ayagi nettmenni. Ncallah, ncallah. Acu ad nini? Eh ben, tanemmirt-ik a Ḥamid. Merci beaucoup. Wallah, mi k-id-ufiɣ ad k-ssiwleɣ avec plaisir. Eh ben, uya nekk avec plaisir, ad ttɣimiɣ akka yid-k, kečči akked wiyiḍ akka am tmital-ik, ça me fait plaisir. Am lɛac, am lɛac, asma nruḥ ɣer tmurt, ḥeqq Rebbi ad d-steqsiɣ fell-ak. Bien sûr, merḥba yes-k, merḥba yes-k, ad d-nemlil. Ad ɛeddiɣ, a Dda Muḥend Saɛid, ad xellṣeɣ imekli, a sidi, ad ččeɣ imekli. Ah, d nekk ara k-ixellṣen, à domicile, ur tezmireḍ ara ad terbeḥeḍ afus, ad txellṣeḍ dinna i Fransa ma ruḥen. Ya, ma teɛda Fransa ur ttagad ara, akka k-ijbeḥ. Ya, ɣiwel, a Dda Muḥend Saɛid. A Ḥamid, d nekk i JSK dakini, ur tezmireḍ ara ad yi-trebḥeḍ à domicile, d nekk ara k-ixellṣen. Dinna ad txellṣeḍ. Ah, maɛlic, maɛlic. Aḥeqq Rebbi akka k-ixellṣen dinna. Ma tusiḍ dagi, merḥba yes-k, la, ur ttagad ara. La, acu d... Très bien. Ayen lɛali tafeḍ, ayen lɛali tafeḍ. Ncallah, ncallah, Ḥamid. Nettmenni lxir, ilaq ad nettmenni lxir gar-aneɣ. Tanemmirt-ik. Ya, lxir kan, lxir lɛali, lxir lɛali, d acu atan. Absolument. Llan wigad yettwaḍḍfen, ixeddmen ccer, d acu atan, lɣaleb. D ṣṣeḥ. D acu atan. Lɛibad akk mxalafen, tura, la ttrebga, qqaren-ak di l'école, ttrebga, ma yella yiwen yettrebba, wala ɣas di l'école, yebɣa lḥal. Absolument. Akka qqaren akkenni, akka qqaren akka Rebbi d walden, ur k-id-Rebbi d mmi-s seg udrar, mmi-s taddart. Alors, akka qqaren akken, akka yella lḥal. Mi telha ttrebga, mi llan lɛibad, llan lɛibad, Allah ɣaleb. Allah ɣaleb. Qqar ara quoi que ce soit, mais Allah ɣaleb. U ma yella kra yebɣa ad d-ternuḍ, a sidi, ad tettmuzget avec plaisir. Non, là, c'est bon, tura ma tebɣiḍ, kečč ad d-ternuḍ kra, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ ɣef kra akka, avec plaisir. Ma poser des accidents, ma poser des questions à part ça. Wala ad ak-d-iniɣ, ma deg tmurt aḥeqq Rebbi, tamurt ccɣel, ccɣel uberrani. Ur ẓriɣ ara dinna. Dinna, est-ce que tettemlilem Leqbayel, wway gar-awen dinna, neɣ xaṭi, akka, tesɛam un endroit? Leqbayel ttemliliɣ-ten-id dagi, anda i zedɣeɣ nekkini, anda i lliɣ. Nitni, ma d ay d-ɛekkeḍ, din azul fell-awen, teqsa s teqbaylit, ça fait plaisir. Mi nekkni s Leqbayel nesɛa tagmat. Akken yebɣu yili lḥal, ssen awal aẓidan, Leqbayel ur sɛin ara ugur. Nekk i k-id-yennan d'ailleurs, nniɣ-ak-id déjà, Leqbayel deg l'Europe, ḥemmlen-ten ama d Iṛumyen, ama d les Américains, ama d Ikanadiens, ama d akk. Parce que Leqbayel tturebban, d ala kan deg lḥif, ulac kra n wugur, ay ma tagi-na. Ma d wigad nniḍen, kul yiwen deg ubrid-is, ma d lǧens nniḍen xaṭi, ma d lǧens nniḍen kul yiwen deg ubrid-is, xaṭi. D ṣṣeḥ. L'essentiel ur yelli ara fell-awen racisme dinna u xlaṣ, c'est tout. Racisme yettili ɣef les Algériens, mais il y a des gens qui sont méfiants, en fait, des Français en général. Ttefraqen, yella la différence gar Leqbayel lɛali-ten, tura d Aɛraben, diri-ten, yeɛni, c'est pas une question de racisme, parce que kul yiwen ki t-iga Rebbi, quoi. Mais dagi-nneɣ, ad tehdeṛ d Urumi, ad tehdeṛ d Urumi neɣ d Trumit, dagi, xaṭer dagi la liberté totale, mačči yeɛni trid. Ad k-tini, ma d tameṭṭut, ad k-tini Leqbayel, ad k-tini sɛiɣ taǧaret d taqbaylit, tettɛuṣ i setta. Ḥemmel Leqbayel. Aqbayli, ad t-id-nini, Arumi, ad t-id-nini, ad k-yini Leqbayel. Yexdem yiwen ɣur-i, neɣ xedmeɣ ɣur-s, igerrez, acḥal tturebban. Ẓriɣ ulac ula d-yini d-critiquer f Leqbayel. Ifud ayen yellan. Tura, ki qqaren akkenni, ur d-neqqar ara belli ulac Leqbayel n diri, mais la majorité ixeddmen tixnanin dagi deg Fransa, yeɛni ad nini en général, tixnanin ixeddmen d Aɛraben. Nekkni ur nettaker, ur nxeddeɛ, ur nesɛi lmal. D ṣṣeḥ. Ur nesɛi, walakin ur sɛiɣ ara. Min ma d ugad nniḍen, dagi la, yeɛni, nettwali, ttekkan akk ayen, yeɛni, ttekkan, nettwali. Ma teṭṭfeḍ la police, et cetera, ad tafeḍ lɛibad yettakren, lɛibad yettakren, d aɛrab, d'origine maghrébin. Mačči d aqbayli, mačči d aqbayli, mi s-tendiḍ. Atan tamsalt i yellan. Akka qqaren akkenni, d ayagi kan i s-ttixil-asen i sɛan. La ɣad, nekkni xaṭi, nekkni jamais d aqbayli yeṭṭef lḥebs, la yettwaker, yesɛa ugur, jamais. Eh ben, très bien. Eh ben, kemmlet kan akka. Akka d waki d ṣṣeḥ. Akken turebba, akken d ṛṛafel, akken turebba, akken lxedma n uzin s axxam, awiḍ afus, akka qqaren akken nekkni am lɛibad, awal aẓidan ɣer lxir i uṛumi, neɣ akka qqaren uṛumi di bonjour, c'est bonjour, bonsoir, bonsoir, awiḍ afus, ttqadaren-iyi, nekk ad d-izedɣeɣ dagi, la, c'est une résidence i zedɣeɣ. Ttqadaren-iyi d lɛaǧeb. Ttqadaren-iyi d lɛaǧeb, ḥemmlen-iyi parce que d lɛibad lɛali, ttqadaren-iyi. Absolument. Yerbeḥ ay teḥwaǧ, et cetera, mais ils sont magnifiques, il faut dire. Bien sûr. Après, tura, après, ma d-nini globalement l'état, les Algériens diri-ten, mačči akk diri-ten les Algériens. Llan, nezmer ad d-nini llan wigad n diri, mais wid ixedmen tixlal-is aṭas, llan tura, d'ailleurs, tixlal-is, quoi. C'est-à-dire, les Arabes en général, soit tunisiens, marocains, quoi que ce soit, algériens, quoi. Un petit peu de tout. Mais la ɣaleb, tura, la ɣaleb, peut-être, peut-être, mais c'est pas bon. Il y a pas de demande, il y a pas mieux de demander à quelqu'un du ketchup, wala takreḍ, taqbaylit. Icba-d Rebbi, nutni, d tin iɣran nwan d tiḥerci tinna, netta mačči d tiḥerci. Voilà. Mačči d tiḥerci, d laxeddaɛ, nekk d tidet, nekkini, tura, deg la mi yeɛni, semmeḥ-iyi pour le terme, c'est pas mes habitudes de dire des choses pareilles. Oui. Kini Aɛraben, mačči d rača-nsen, mačči d rača-nneɣ, yeɛni, c'est pas question racisme. Llan lɛibad lɛali, il faut dire. Bien sûr. Xaṭi, xaṭi. Aqbayli, neɣ iqenṭel, xaṭi, xaṭi. Llan les Portugais, llan les Espagnols, llan lǧens i k-yehwan dagi, llan les Chinois, llan lǧens i k-yehwan, mais lameɛna, aqbayli-nneɣ yufrar-d par rapport ɣef wigad nniḍen. Akka i d taqbaylit. Absolument. Absolument. Akken. Taqbaylit nehder awal aẓidan, ɣas yezɛef uqcic-nni, neɣ ɣas ad d-nini zeɛfeɣ, tella talwit. Nni Aɛraben nniḍen, sɛin ara lɛewj-is, ssen lɛewj nniḍen, lǧens nniḍen. Yeɛni nettwali deg Fransa, nettwali. Ad d-yefk Rebbi ṣṣeḥ. D Uportugi, ad k-yeɛfu Rebbi, jamais tnaɣeḍ Uportugi, jamais tnaɣeḍ, c'est un Canadien, neɣ soit Espagnol, neɣ Italien, et cetera. Ma tnaɣeḍ ara d wigad-ik, ur tettnaɣeḍ ara d wigad nniḍen. Voilà. Ad d-yehdu Rebbi merra ar ubrid lɛali u xlaṣ. Hada ma Ulac ka, ad d-naf-it, cukran, ad d-yehdu Rebbi, ad cukran. Ay, ur teẓriḍ amek. Win yennum yettaker, par exemple, deg tmurt deg Lezzayer yettaker, deg Tunes yettaker. Ula ad taweḍ ula lqern n ddunit ad yaker. Hada yinu, non. Oui. Maɛlic, on va espérer quand même, a Ḥamid. A Ḥamid, on va espérer quand même. Amek? On va espérer quand même. Xaṭi, on espère tout le temps. Mais neqqar kan, ncallah, ad d-yehdu Rebbi. Ad d-yehdu Rebbi akk luma-ines, awal lɛali. Ma yella yiwen d aɛwin, d acu yexdem ara ixelleṣ, dagi deg Fransa ttxelliṣen. Absolument. Rebbi, ad takreḍ, ad takreḍ, ad tesqiṭɛeḍ afinet, ila tfekk lḥal, ad kent-ikcem si tmurt. Ad tecbeɛ. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt-ik. Ncallah ad tefḍer lefḍur-nwen igerrzen aṭas, aṭas. Ncallah. Ṣaḥa lefḍur-nwen, kečč d weltma-k d Waḥed Saɛid, wa bientôt, ncallah. Yeɛni, mi k-id-ufiɣ, ça fait plaisir, Wallah, c'est réciproque, a Ḥamid. Wallah, nekki avec plaisir. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Tanemmirt. Aya. Aṭas, aṭas. U bon courage deg uxeddim-ik aṭas, aṭas surtout. Tanemmirt. Xdem axeddim igerrzen, ḥemmleɣ axeddim-ik, et ça fait plaisir. Faut dire lillah. C'est réciproque, ad k-iɛuzz Rebbi. Ad k-iɛuzz Rebbi, a Ḥamid. Tufrareḍ-d aṭas, aṭas. Ad k-iɛuzz Rebbi, a Ḥamid. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit, aya. Di lehna, u ṣaḥa lefḍur-ik. Waḥed wayeḍ. U lefḍur n lwacul-ik akken tellam deg uxxam-nwen. Ncallah. Wa nɛac nɛawed mass, mazal lxir zdat i aql-aɣ dagi, la. Asmi d-ubi waḥed, ma taḥqet, ad tessiwel, ad tessiwel, wallah, axi ttdaber ɣur-k. Ad tessiwel à l'avance, évidemment. Mačči d, oui, oui, oui. Avec plaisir. À l'avance, akken tel jour. Tel jour. Avec plaisir, ara d-nemlil. Tanemmirt-ik a Ḥamid. Aya, beslama. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Au plaisir, ad tessiwel lehna. Aya, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Merci, merci. Tanemmirt i Ḥamid, d-isawlen di Paris, di Fransa, voilà. Sniɣ tanemmirt-is, yewwi-d ɣef wayen i d-newwi ɣef JSK, ɣef wayen nniḍen. Ad d-iniɣ kan, ad d-sfehmeɣ win i d-yennan zgelli, diɣen yenna-yak c'est une émission n JSK, mačči, c'est pas une émission n JSK, nekk i xeddmeɣ lxedma-yagi i xeddmeɣ, ça fait longtemps. D acu, on s'intéresse à la JSK, nettawi-d lexbarat, nettawi-d isallen yemxalafen icudden même ɣer la JSK, mais nettawi-d diɣen lexbarat nniḍen i yeɛnan la société en général. Dɣa ɣef wayakini, ad d-smektaɣ kan belli yewweḍ leɛfu Rebbi Maître Ali Yeḥya Ɛebdennur s iḍelli, neɣ s iḍelli, t-iṛḥem Rebbi, leɛmer-is iɛedda 100 iseggasen, mazal ur d-yeffiɣ ara i lweqt ara yenḍel, ma ad yenḍel, ma yenḍel, wellah ma ẓriɣ. D acu kan, as-nini ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Yeffeɣ-d diɣenni iḍelli deg yiḍ, yeffeɣ-d lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi, Ukil Ɛmar, yiwen unaẓur yettwassnen, d aqdim, yesɛa 89 iseggasen di leɛmer-is, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-nawi, newwi-d zgelli ɣef la solidarité, Remḍan. Di Remḍan, aṭas imekwan anda i xeddmen akka am dagini di ssuq letnin, sewwayen tameddit, akkagi, anda feṭṭren lwaḥid bac ad ddaklen watmaten, ad myussanen, ad ččen tagella d lemleḥ bac akkenni, u ad ṛḥem Rebbi ad d-tres, ladɣa di Remḍan, akka tettwalim tteswira-yakini n ssuq letnin, i d-tuqem, i tt-id-partajin di Facebook. D acu nniḍen, Swami, imi d-nehder Swami, il paraît que di Draɛ Ben Xedda, Swami rexsent cwiya par rapport à le reste n dakini temdint n Tizi Wezzu d wanda nniḍen. Akka tettwalim dakini ttṣawra akken d-tefka ṛṛadyu n Tizi Wezzu, la page Facebook-ines, ifelfel 8000, lweqt i ten-nettwali daki 13000, 14000, daki di temdint n Tizi Wezzu. Ṭumaṭic 12500, alors que llan imekwan dakini tettnuz 18000, tuli ar 18000, yeɛjaba. D acu nniḍen, balak, akka dakini, Zrudiya, Zrudiya attan di 9000, 9000, tettwalim diɣen takurjiṭ, 8000, ɣlayet s waṭas bac ad d-txedmeḍ ciṭuḥ lmerqa, ad txellṣeḍ ɣlayet, voilà ɣer wanda tessaweḍ. D acu, daki temdint n Tizi Wezzu ttilin imekwan anda llan ayen umi qqaren les restaurants Ṛṛeḥma, anda di Remḍan ar Remḍan xeddmen restaurant Ṛṛeḥma, anda yezmer yiwen ad iruḥ ad yečč dinna, ladɣa ixeddamen ur yesɛan ara imawlan dakini, donc ttruḥun les restaurants akini, lweqt ideg les restaurants tteɣlaqen i Remḍan, akken teẓram dakini. U ma nenna-d acu ɣef i tteɣlaqen i Remḍan, xaṭer ulac les clients. Llan kra ixeddamen akkagi, mais widak-nni akka, sewwayen-asen deg yiḍ u xlaṣ. Donc, voilà, amek, ma tebɣam kan ad d-nuɣal ɣer les images-nni n zgelli, ad wen-id-sɛeddiɣ kra n les images quand même, anda takni, bɣiɣ ad wen-tent-id-sɛeddiɣ. Voilà. Waqila daki neɣ xaṭi. Ẓriɣ ara anda tent-id-ufiɣ akkenni, surfet-iyi dqiqa ad tent-id-ssaliɣ. Mačči da. Mačči da. Takini, donc, 2001, ara mlal. Voilà. 2001. Normalement, daki. Urfas. Ẓriɣ acu ɣef ur d, Non. 2021, animation. Surfet-iyi. Voilà. Daki. Ay. Voilà. Bɣiɣ ad d-twalim ttṣawra-agi n tmurt. En attendant, ma yebɣa wabɛaḍ ad d-yessiwel, avec plaisir ara t-id-neṭṭef. Voilà. Voilà. Arajil. Nernu dakini. Voilà. Voilà, voilà. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad uɣaleɣ kan ɣef wawal, wid i ɣ-d-isteqsan ɣef la position n la JSK. La position-ines officiellement attan deg umkan wis tlata deffir la JS Sawra. Llan wid i d-iketben iḍelli, nwala même, ur ẓriɣ ara anta la page-nni, i iɣelṭen lɣaci, ataya, atnad en deuxième position. Non, non, atnad deg umkan wis tlata deffir la JS Sawra akked Sṭif. Sṭif deg umkan amezwaru, la JS Sawra deg umkan wis sin, umbeɛd deg umkan wis tlata d la JSK s rebɛa tneqqiḍin. Voilà, ilaq ad t-nefhem akkagi, le classement, donc, 39 tneqqiḍin n la JS, l'Entente de Sétif, u tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, match en retard. La JS Sawra, ula d nettat, tesɛa 36 tneqqiḍin, d acu, turar timlilit-ines contre CRB, contre CRB waqila texṣer. Donc, mazal-itt deg umkan-nni. Umbeɛd, JSK tuli-d deg umkan wis xemsa ɣer umkan wis tlata, s 34 tneqqiḍin zdat Lmuludya Wehran, Lmuludya Wehran yesɛan 33 tneqqiḍin. Ad wen-id-sekneɣ, ma tebɣam, akkagi, tout de suite, ad d-sekneɣ balak le site officiel n la Ligue de football professionnel. Ur ẓriɣ ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ akka rapidement. Ad twalim le classement officiellement, mbeɛd mi d-llant temliliyin akini n leɛḍil, la Ligue de football professionnel tefka-d akkit anat, tefka-d, ur ẓriɣ ma ad d-tali, normalement ad d-tali, ad yali le classement, ad wen-t-id-sekneɣ, ad twalim belli le classement officiel attan la JSK deg umkan wis tlata. Voilà. J'espère kan ur yesbloki ara le système akini inu, xaṭer mi ara tt-fetḥeɣ généralement, yettili-d weɣbel akini. Donc, voilà, anda-tt, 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 anda-tt? Atan yettaddan ccix, yettaddan ccix lɛaṣer, wid ara yeẓẓallen, je n'arrive pas ad d-ssaliɣ, ẓriɣ ara, ah, voilà. Hada le classement officiel, hein. Le classement officiel, akka t-id-tettwalim sur, deg winata, le site la Ligue de football. Surfet-iyi dqiqa ad t-id-ssaliɣ. Dqiqa ad t-id-ssaliɣ, un instant. Ad t-id-qeɛdeɣ, ad t-id-twalim. Voilà. Hata le classement officiel, hein. Akka t-id-tettwalim dakini, Sṭif deg umkan amenzu s 39 tneqqiḍin, tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, 18 juillet kan i telɛeb. La JS Sawra tesɛa 36 tneqqiḍin, turar akk timliliyin-nnes. La JSK 34 tneqqiḍin, donc turar akk timliliyin-nnes. Umbeɛd, CRB attan deg umkan wis rebɛa s 33 tneqqiḍin, tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil. Lmeɛna-s, CRB ma terbeḥ, ad tuɣal am nettat am Ṣṣawra, le même niveau, donc la JSK ad tuɣal la quatrième place. L'MCO attan deg umkan wis xemsa, s 33 tneqqiḍin, turar akk timliliyin-nnes. Lemdiyya, kif kif, deg umkan wis setta, 32 tneqqiḍin. Ɛin Mlila, deg umkan wis sebɛa, s 31 tneqqiḍin, urarent akk timliliyin-nsen, mazal kan la CRB, mazal CRB ur turar ara, nettat i izemren ad tɛeddi zdat la JSK. Donc, d waki kan, d waki d le classement, ma tebɣam ad teẓrem. Llan wid i d-iketben iḍelli belli la JSK attan deg umkan wis sin, non, ɣelṭen, ɣelṭen, mačči deg umkan wis sin i tella la JSK, attan deg umkan wis tlata s 34 tneqqiḍin, tesɛa une différence de but tura de 10 buts. de but gar la défense akked l'attaque, tesɛa une différence de but de 10. Voilà, donc j'espère nessefhem-it-id mliḥ. Donc Karim Sennani yenna-d c'est à 33 points, mačči tesɛa la JSK, 34 points. 34 points, donc tɛedda zdat, akka d-tettwalim, zdat n CRB. Voilà. Voilà. Assilu Dahman, ur ẓriɣ ara, bɣiɣ kan ad k-iniɣ, on respecte la direction de la JSK, texdem annay-nni n Tmazɣa, y a aucun problème. Mais nekkni, lǧiha-nneɣ, on accepte, teẓram, nekkni, on est tolérant, on accepte kul yiwen amek yettwali, d tamurt n jmaɛin, akka d akini ɣur-neɣ i tmurt n Leqbayel. Mais wiyiḍ ttwalin d akken nniḍen. C'est pour ça nenna-yas amer d lebɣi, amer d lebɣi, terbaɛt n la JSK mi d-xedmen ttṣawer-nni, ma ulac akk wiyaḍ ad ṭṭfen akka drapeau à côté, ad t-id-xedmen, ad t-id-inin, belli ataya l'Algérie elle est là, mais nekkni on célèbre l'identité akken i bɣan ad t-id-xedmen di la JSK. D aya kan, mais le reste, il n'y a aucun mal. Nekkini, nekk de mon côté, il n'y a aucun mal. Nekkini ttawiɣ-d, imi ara d-awiɣ akka un sujet, ça ne veut pas dire que je suis d'accord avec quelque chose, neɣ imi ara t-id-awiɣ bac ad nxebber. Hata, ma nwala quelque chose qui cloche, ad t-id-nini. Akka mi iḍelli wwiɣ-d, nniɣ-as la JSK terbeḥ 5 à 0. C'est un bon score, d lɛali, il faut profiter, amer d lebɣi ad terbeḥ kter. Mais di l'analyse i d-fkiɣ, nniɣ-as quand même, l'USM Belɛebbas, acḥal ay ur texdim ara les entraînements, il est diminué. D nettat i diminué, d terbaɛt n Belɛebbas, mačči d la JSK ma yella ur texdim ara les entraînements acḥal ayakini. La JSK truḥ terbeḥ-d teqqel-d. Mais ilaq yiwen ad yefhem belli la partie, quelque part, a été facile pour la JSK, mais ça ne veut pas dire belli ṣubbeɣ di lqima n la JSK, au contraire, nḥemmel-itt, ncallah ad d-tawi les buts daymen akkagi ɣer zdat. Voilà, waqila dayen tḥebsem, ulac wa d-issiwlen, neɣ teɛyam, neɣ ur ileḥḥu ara le Viber, ad as-nini, ad neḥbes kan dakini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ma yella kra d ajdid, bien sûr, ad t-id-nawi, mulac, ulac fell-as. Cbayed Rebbi teḥbes la diffusion. Cbayed Rebbi teḥbes la diffusion. Oui, oui. Ur teḥbis ara, xaṭi. Ur teḥbis ara. Ur teḥbis ara. D acu iḍerrun dakagi? Voilà. Ḥbes cwiya, mais maɛlic. Ad d-iniɣ kan, win Mhenni Korogli, pourquoi on est obligé de nous justifier? La JSK est rentrée au stade avec le drapeau algérien collé sur les maillots. Le Fanion avait un drapeau algérien aussi, alors pourquoi se justifier? Ulac wi k-yennan justifier, mais meḥsub ilaq ad nẓer belli, pour ne pas, bac kan ur ttblisin ara wiyiḍ, ur fehmen ara akken nniḍen, d lɛali yiwen ad yexdem leḥder pour éviter les polémiques akini ur wamint ara, c'est tout. Mais le reste, rien n'oblige la JSK à justifier iman-is, c'est pour éviter akka des interprétations n diri, les manipulations. Il vaut mieux yiwen ad yexdem leḥsabat i kul ḥaǧa bac akken ur d-yettawi ara aɣbel i yiman-is. D wagi kan i nezmer ad t-id-nini. Bon, yecba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Surfet-iyi ad xeẓreɣ une dernière fois balak ɣer la page n JSK, ma yella kra i d-yeffɣen d ajdid di la page la JSK, ad wen-t-id-nini. Balak ula d la JSK ass-akini ad xedmen en direct ɣef 5, akken wulfen xeddmen mkul ass tura en direct, donc tzemrem ad terzum ar dinna, ad d-tawim awal, ma tebɣam ad t-id-tawim. Apparemment, il n'y a rien, il n'y a rien, il n'y a absolument rien au niveau de la page pour le moment, hein. Donc, ar zdat, balak ad yili kra n ujdid. Voilà. Voilà, icebba-yi-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen, kul ma yella kra d ajdid ad t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, ar tufat. U ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥḥa Remḍan-nwen, anda ma tellam.